ang tabuk norong no sungkake norok tabuk no ni laibo khuchiura tong naki dukhiwo hinke gobang mo borong sabu je bo bi ni laibo khuchiwo kurui dukho tong hina phiaba norok kuthuk ke wan sugoi denakya nung tangoi khusia nung ni laibo tangoi asu dukho obono norok kaham ke chetrok denakya phia baksa ke amhaibo ungu sak wan sugoi maya rutugoi maya bo tangoi duk norok khiar khaine di washu amhaibo bukhao berai dukho ngoi tong phia tangoi dukho aboni karon saimi ar baksa rutugoi naya bo je tangoi dukho dini ang norong no kaisa sikon sa kothomani bisingtoi seroi sukruboi sai khna je jung nijini raibo kubang kuk no tangoi dukho to tangoi jung jige tongoi mai norok o kothoma puirani simi paitha jora khna paitha go norong no kaisa surumo kurangoi thana salsa dokha kosom dokha no to norok jotono sini baksa khaiba kau salsa o dokha nokha saka o ke bukrang heroi biroi tongani inke hawo bo atomsa nugoi dikha takhumusa upur ke naikhoto ke tuiyo goi tongani inke no bo wanchuka o takhumu nugoi o omono je o sungsani jotoni sirai naithok tokungna inke no bo takhumni phasing ke bikrai thangka takhumno sungnani inke no bo takhumno sungkha o takhum nungno o sungsani jotoni sirai naithok tokung nungle berai no khusio tongna hinui sak inke no takhum sakha aw ang agi sungsani jotoni sirai naithok te sukhi tokungna phia ang jefru beng pharong no nugo apruke ang succession naithok sukhi hinai kosimari tamoni bagoi hinke beng pharok ani sarai teu naithok bini dal bidal sakni kala lokhin saka hinkeno oto khawan suka hinke beng pharong ni oro sima thangrana bo beng pharong ni oro thangka hinkeno beng pharong ni gana thangoi bo beng pharong no sungkha ba nini sakni dal bidal kala berai no naithok nungno sungsani jotoni srai tok naithok ni sungkha hinkeno beng pharok saka tokhano aw agi angno wan sungmani o sungsani naithok tok angno sukhiu na phia jefru ang moyul tokno nukha afru ang sak wan sumaria ang je naithok ani sarai teu naithok moyul tok bono o sungsani jotoni sarai sukhi tok nei saka hinkeno o tokha sungkha tabuk moyul no boro manonyai bobai marainani ta hinkeno o beng pharok saka o buskango thangoi kaisa chiria khana tongku oro thanga khe nung moyul marainai hinkeno tokha thangka moyul marainai hinkeno bo moyul no nukha pinjra bising chopja hinkeno bo pinjra ni gana thangoi sungkha o moyul nungno o sungsani jotoni se naithok to nini sakni karal se dalbida nungno o sungsani jotoni se sukhi to ungnai hinoi tokha sungkha hinkeno apro o moyul tok saka pinjra bising tongto aw angno o sungsani naithok tok tongmani angno o sungsani jotoni se kuchi tongmani phia ang jefru ani o naithok bagoi pinjra bising chopjakha asal ni simi ang ani laibo khusi dukho mang tongo ang ani bukhani mote ke tongoi mari apruke o moyul saka tokhano nungsi o sungsani jotoni se khusi to tangoi hinke nono kebo choboi to naibo nungse o sungsar no nini bukhani mote khai bukrang heroi biroi tongmai man sakha aw o kothma no rubai sana thakake gobang mo borong no sak no buibai compare krai ba shu ba binire gari tongo gari mari ka binire daran no bore khoroksa officer kotor krai tongo tai khoroksa jo kaham dress kaham sungun chumboi Facebook o photo post khaike no munui ba bono sungsarni naithok bore khujibo tong hinoi khawo jong phia sana thangake jotoni laibono kisia party mongton aw je borok sak no buini khusino nayoi sak no dukhi hinoi chongnai bo bini raibo je prukhono khusi ngoi mai bo dukhio mangtong nai nung je manoi sarmani makhabere hinke nung demasani mani no nugoi o mayani nung nini raibo dukhi ngoi tong abono nung je nini raibo tongmani abo banyo nung khujike tongli dabuk sana thangke o sungsaro dar bidar borok khoroksa borokni bini kaisa hamjama mani tong hinke nung dal bidar borokni khusino nayo bini ke tangoi tong ani ke tangoi kure sak no dukhi hinoi chongke nini laibo jefru hono khusi khai abono sak no jefru hono compare haikeba tasu je tongmani abono khujike tong osrum kothmano khawon rakhe please nori friend no share khai di haikeba norok kutarungoi tongke channel no subscribe khai di tebo dal bidar kothma kutar khana bagoi jotono no hambai